Gondatwisa bwkhakse amchaio sipsajak ulta nokbar, koktisalo Gondatwisa hatio luajijak. IPFT ni mass gathering pandao BJP tei Tipra Motha yakarwi 87 family ni 305 voters romkha IPFT ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni haste tangphang Ogur Debbarma tei MLA Sindhu Charan Jamatia. O Atisa long live! O Phankrak Bodol long live! IPFT long live! O tini joto bwrwi chwrai bodol bodol phai de! O takhuk chwng phai bai de! Koktisalo Gondatwisa Division Committee ni saktharmung bai Gondatwisa hatio luajijakmani IPFT ni kaisa mass gathering tei joining panda. Pandao narwai wngwi manjakha IPFT ni haste tangphang Ogur Debbarma tei MLA Sindhu Charan Jamatia. Manjakha IPFT ni AGS eba spokesperson Advocate Amit Debbarma, IPFT ni AGS Sunil Debbarma, IWFT ni President Josuda Rani Jamatia, Vice President Pushpa Rani Jamatia akosong. Belai belai khe hambai chini Sir Japur Debbarma no. Gondatwisa hatio luajijak IPFT ni mass gathering pandao BJP tei Tipra Motha yakarwi 87 family ni 305 voters romkha IPFT ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni haste tangphang Ogur Debbarma tei MLA Sindhu Charan Jamatia. BJP ni central netritwo nini Home Minister, Prime Minister bai malaimani yagulo. Pandao kok sanani thangwi IPFT ni AGS eba spokesperson Advocate Amit Debbarma tei MLA Sindhu Charan Jamatia tamo hwnwi kok silchamung tisaka, khwnai nailaino tabuk phaidi. Tabuk gonotontroni hapharo party IPFT se choba khai tongo. O choba dophano mwthangnani, dophani hukumu mukumuno narwknani, chini bumungrokno sujak tongmarokno narwknani bagwino chwng 2009 ni simi borok mwnang NC Debbarma naitrite gonotantrik poddotite chwng choba khailai phaio. Tini sathai kwlaio, Gondachora abo norok jotono saimano, chini party IPFT sorkaro phaima pore o Gondachorani bumungno chini Tiprasani bumung bai khe change khaiwi tabuk Gonda Twisa hinwi sinijakha. Sudu Gonda Twisa simi swlaijakha twiya. Hathai Kotor, Harep Kuar, atwi Tiprasani bumung bai khe jagani bumungrok jeta ek somoyo kisu political leader chini hukumu mukumu chini sinijak mungrokno hunani sorojontro khaiwi hubaimani oborokno chwng 2009 ni simi je choba khai phaimani bisingtwi twrwk twrwk khe chwng o bumungrokno at least tabuk chwng chini Tiprasani bumung bai khe pharwi mankha. Gonotontroni je movement o obono chini poila beremni success. Tini o jaga chwng nukha, IPFT no Gonda Twisa kwrwi khaini porichoi rw, sabo porichoi rw, lai thangnai ang bai baksa MLA Dhananjay Babu, tumi kothai giyese? Dhananjay Babu, nwng bai ang baksa MLA wngo. Nwng tini ani oroni amchaini Roisabari ni borok rokno, Gonda Twisa ni borok rokno, nono vote rwnai rokno, nwng bahai khe khibi thangma kha ba? Bahai khe nwng pogwi thangma? Nini maya kwrwi de? Nwng hamjakma kwrwi de? Ang no tikhlaio. O Gonda Twisa o. Norok bono hamjak vote rwnai rokno nwng tamo cherya? Nwng obisap manai. Ang sai klang tong tini o Gonda Twisani. O ha oro pandal bwskango. Nwng sap manai ani oroni jonosadharon yaksi kongsubai vote rwmani. Aboni porichoi Ishwar no sap rwnai. Tumi kothai giyese Dhananjay Babu? Nwng tini thangkha, biyang thang, karwi Motha o buini mai kutung khul chasinai hinwi thang le. Tei kaisa abo MLA chanai hinwi uansuk thang le. Nini imang tei mwkthango phaiya. Nini dumbo twi kwcharo no kwlai ha. Dumbo twi kwcharo kwlai kha, kwlai tei phaimaya. Abo hai tong Dhananjay Tripura, ani ang phayong. Ang pogwi maya. Bo bai baksa khlai maya chalaiwi tonglaimani. MLA rok porjonto yakai thango. MLA rok porjonto yakai thangkha khlai. Nono bahai bo yakai, nono yakanani khlai sa. Takhuk bukhuk rok. Dukho nango. Tipraland ni kok ma se hinwi bo kaisa abo tamo sa bo press media o bo sao. Ang bono swngnani muchung takhuk rok. Tipraland ni kok ma saya, NCT bo ma hamliya, hwnkhe nwng phano langtaiwi kok sama bwle, Tipraland nango dite hobe hwnbai ekta assembly o. Saimaya no mane, sabo no mana khai, Gonda twisani borok rok no mana khai ba, Tipraland ni kok ta se assembly hinwi. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi IPFT ni haste tangphang Ogor Debbarma saka. Nong thani ang kaisa first information yapharmung tongo. Norokni CPM ni bagwi chwng Sixth Schedule statehood dabi ma khlaikha. Tamni bagwi ma khlai? Chwng compel, why we are compelled to demand Tipraland ba Sixth Schedule nong bagwi. Norok se responsibility aboni bagwi. 1955 sal je somoi Tripura TTC Council, oro India government, Nehru, Sixth Schedule rwna hwnwi Assam bai dai rohorna naikha. Merger khlai rohorna naikha. Aphuru Nipen Babu, Biren Dotto ni kok bai Josor Babu Assam ontorbhukto rohorliya. Asa aphuru Tripura o UT rwphano, Union Territory rwphano, statehood rwphano chwng chalok maya kho, lekha pora kwrwi kho. Gane, bigyane, oroni Tripuri o unnoti wngya kho. Kaje ekhon ত্রিপুরাকে আসামের সাথে অন্তর্ভুক্ত করতে হবে। এ হলো নেহেরুজির স্বপ্ন, কিন্তু সেই স্বপ্নকে চুরমার করে দিয়েছিল দিতেন আমাদের স্বর্গীয় নৃপেন বাবু, স্বর্গীয় বীরেন দত্ত, স্বর্গীয় যশোর বাবু। Assam thangmaliya, Sixth Schedule wngliya, tamni India ni Sixth Schedule rwnai. Oro Sixth Schedule khai tribal area ghushito wngkhai phatarni borok tai habwi manphaiya, borokni settlement tongra. Abo narike Nehru aphuru ain khaimani, aphuru banjal khai rwkha. Sei Nipen Babu, sei Biren Dotto, sei Josor Babu. Nong bagwi se chwng tini Tipraland sana nango. Abono kaisa ekta mane thaki example. A salni mass gathering pandao amchaini Tiprasa lukurokni manjakmani mari belai mokolo kwlaithotok. Gonda Twisani simi Omitni kokthum, Chini Khorang.